Ebantase yayihlala phansi ke sanhlala phansi yowethu uWinnie Mandela kaMalema uphinde wathwa ngenye isuphi nabantase iMadlanga Commission wathiwa wena usiqala kakubi wena because kaloku ubaby girl andithi uye kwathiwa on her way to iMadlanga Commission kuye kwanyanzeleka into yokubana abalekiselwe esibhedlele cause naku egula. Then utata Madlanga wathi kwaloo sick note leyo i-useless uzawuqala ngokwaSuphine oogqirha nto ngokubana baye phaa kuMadlanga Commission. Sithe sajongeleyo kwathiwa ubaby girl ubuyele emsebenzini, buyele ofisini, khola ii-shots kulaa nto la IDEC nto nokubana ye wena bheka ngapha, ye wena bheka ngapha, ye wena bheka ngapha. Wathi utata Madlanga wena izapha, ubona wena umane sithi abantu mababheke izapha, sikufuna apha kuMadlanga Commission. So kuthiwa ke bantase ngoku uzaya kuMadlanga Commission next week, ungaqonda, uzaya kuMadlanga Commission next week and ke ngoku akukho kuhle. Andithi ebephaa uphadiphadi bantase ebephaya i-testimony yakhe was exhausting and into edikayo bantase into nokubana besingqisha endaweni enye, like asimuvi forward, singqisha endaweni enye nophadiyachi uyaxoka because bantase eyona nto questionwa ngayo uphadiyachi lo ngulo ebephanda laa case General Khumalo General Madondo and all of that. Laa nto leya isimple bantase, isimple. I-post advertisiwe, did the person qualify for into nokubana alentoze awufumane lo msebenzi? Yes, she did. And then why efumene irank yoba abe ngubrigadier? I-reason yoba afumane irank yoba ngubrigadier is because i-post i-advertisiwe kulaa rank. Whether ubuzayifumana internally okanye externally, wena ubuzawufika ube ngubrigadier kulaa post, uyaqonda. And ke ngoku le post le watsho uGeneral Khumalo into nokubana no, kule post le ya-advertiswa internally kuqala ze ke ngoku ii-candidates azafumaneka ya-advertiswa ke ngoku externally. That's why ke ngoku lo sisi lo was allowed into nokubana a-apply. And ke ngoku njengoba e-aplayile nje, nina niyi-IDEC nithi no bebekhona abanye abantu ebebequalified. Ibingobani abo bantu? Nkqi bathi hayi abantu abane-experience esipoliseni kwathini. Kuthiwa but i-experience efunekayo apha le ibhaliweyo bebenayo na? Because umzilikazi kaMashobane uthi ebefuna umntu omixa i-mechanical engineering ne-electrical engineering zoyithukuthi, yava. So loo mntu lowo wamfumana kwa-BMW because kuthiwa lo sisi lo ebeyi-supervisor ye-mechanics phaa. So wamfumana phaa because they wanted to do certain things phaa e-crime intelligence ezizawudinga oomakhenikhi, uyaqonda bantase. So uthi ebefuna loo nto, so khange ayifumane loo nto kwaSeps, yiyo le nto ke ngoku bephele besiya ngaphandle. But sana imbi because iqala kwasekutheni into nokubana kwa uAdams lo wenzela ucomplaine ngalaa nto wavula eza case, into kalo brigadier ayikho nobakho phaa. Wavula ezintathu mos icase eCape Town, wazovula ezintathu eSoweto. Kuthiwa ayikho nobakho, ibizi-allegations zodwa and ayikho nobakho le nto yalo sisi. Le nto yalo sisi yinto abayifumana along the way. Xa besithi singambamba ngantoni uKhumalo, khani befumana le nto yalo brigadier into yokubana actually uKhumalo uthathe umntu from ngaphandle kwathini. Bayifumene after. So ke ngoku umbuzo umile ke ngoku, ii-commissioners ziyambuza uphadiphadi into yokubana phadiphadi kakuhle wena ngoku unikwa le case kuthiwe uyophanda ntoni mntase, because uthi wayifumana i-briefing but kule briefing ubuphanda ntoni? Uthi hayi bezikhona ii-allegations zeento ezingekho mthethweni abazenzayo kwathini. So bendiyophanda ezale kwathiwa Fontini, ii-allegations kaloku funeka zicace, ziphi ezo allegations because yonke into apha iyaqukwa apha. Bantase wathatha ebeka uphadiphadi, but ke bantase it was exhausting testimony yakhe. And like I said, singqishe endaweni enye
I couldn't even make a video. I couldn't even record a video about it izolo because I was just like ingqondo yami idiniwe and idinwe yinto engekhoyo. Uyaqonda? Because uPhadiphadi ayikho laa nto bebeyenza phaa. And uPhadiphadi into ame ngayo nje yena ufuna uprotecta uKhan no-Winnie Mandela. Ufuna uprotecta uKhan no-Winnie Mandela into ame ngayo, and ke ngoku aka-understand uPhadiphadi into yokubana they don't need protection. Because even if you try to protect them, bazenzile iziqebhero ezinintsi aba bantu. Bazenzile zininzi. Sifuna uWinnie Mandela azosixelela next week into yokubana yena uyithathe phi iguts zoba azothi makuphandwe uKhumalo. Uzayibeka apha ityiwa ngamantshontsho into yokubana ubuyithatha phi yoba makuphandwe uKhumalo. And ke ngoku ibantase kuyo yonke le nto yonke azoqhushumba nje uGeneral Mkhwanazi is because kuba nje uKhumalo. And uKhumalo uyi-target because he's just a quiet gentleman. Yabo akangomntu orhafa akangowarhavas uKhumalo, ongumntu nje yabo soft uKhumalo. So bathatha i-advantage bathi eyi iyasebenza le soft le, xa singathi singabe simgqibile lo ngumkhwanazi. Wathi uMkhwanazi anisoze ndime ngayo umzilikazi and ndizamlwela xa ixesha lifikile. Esilapha nje silapha because sane-friendship kaKhumalo nomkhwanazi baneqhomqhomo. So silapha ke bantase andifuna uxoka shem la testimony kaPhadiphadi. uPhadiphadi yena fanele uba uthe xa ephuma kuMadlanga Commission wagilana nomntu weMadlanga Task Team emnyango ephethe ezi boys. Kwathiwa Kgosi Mampuru Mhlekazi. Kwathiwa Mhlekazi Kgosi Mampuru